Zo, dan kump weer e Gedicht, dat is van Heinz Arnolds. Dat hat jetz al Bezug zu Sint Määrtes, heescht dat. Sint Määrtes. Wenn Owend stond am Himmel de Stäre, kütt hä wier op dem wisse Peerd, un de Kinger freue sich mit de Latäre op Sint Määrtes mit Mantel, Helm un Schwert. Daglang werd al Strüe un Hoot gefahre för dat grote Sint-Määrtes-Füer. Do hürt man ens keen Kinger klage, wenn se sammele gonn van Dür zu Dür. Alle aue Kroam jeet möt, wenn se komme, die Lüüd, se bruke nit te waade. Wat van der Sperrmüll werd nit metgenomme, werd op en grote Kar gelade. Völl Kinger dont sich de Fackele selver make. Et werd geschnibbelt mit Metz un Schier. Et sin der, die bastele sich ganz schöne Sake ut Ronkelröbe, Sperrhoot un Papier. Un es et dann op ens so wiet, van de meeschte Kinger kene fählt, un pünktlich werd sich op der Tiet för de Schölle sich dann opgestellt. Wenn de Latäre brenne un gesonge werd un Sint Määrtes kütt staats aangerieje, so Jott will, dat et dat noch Johre jött. Ich möch et wirklich van Hetze lieje. Heinz Arnolds.